Therefore, if you insist that you have to get independence, know that because that involves breaking up an existing country called Cameroon, the rest of Cameroon is not going to allow you to go to walk out just like that. You come and you say, "Okay, look, after you guys have been trying to assimilate us, we're tired of this, we're walking out." They wouldn't let you go. You know, they will resist, and if they resist, then remember, know then that independence can only be by war. But if you elect that path, then remember that war has its consequences. And I'm talking as someone who, in my UN career, worked in many conflicts and post-conflict countries. I saw it with my own eyes, what devastation war can cause. And I would have preferred to save my own country and every part of it such an experience. And that's what I tried to do from 2017. So Capo Daniel as my student, e dey make me proud. Me as the mentor, as the educator, wey I don educate Capo Daniel. Sotey e don learn small sense, e dey come talk. Now it makes me feel proud say at least I don penetrate one thick amber skull. Now na yi dey talk say for as long as Cameroon government e claim sovereignty over the Northwest and the Southwest region, even if the so-called Ambazonia fight sotey dey control the territory militarily, dey control all the economic activity, all the political activity, everything, just like Taiwan. Whether wuna control am or not, for as long as Cameroon government claim sovereignty over that territory, you will never be recognized by the United Nations, never be recognized by the African Union, and therefore you will never be independent. You no go ever get access to the International Monetary Fund, to the World Health Organization, and all the other agencies dem wey dey be run by the United Nations. That is a fact. So based on these realities, based on the way the international system dey function and the international law, the only way wey the so-called Ambazonia, make we give dem Ambazonia, the so-called Ambazonia go get independence, na if first dey get total and complete military victory, wey e mean say dey go totally 100% control their own territorial space, not just militarily, dey get to get economic, social, and political and administrative control. And I mean 100% control, not 99.9. They must control that territory 100% administratively, politically, socially, financially, economically, in every way wey you fit control a territory, they must get 100% control. That's one. They must achieve that. And then once they get that control, they must exercise that control for a period of time, for at least a few years. That's two. And then third, they must now topple the Cameroon government, either by putting international pressure for the international community for help dem, or they must physically go for Yaoundé, go take over the regime in Yaoundé. They must go over for Yaoundé and topple the regime, the government for Yaoundé, and then force that government now for negotiate for give dem independence. Because that independence can only come from Yaoundé. For as long as Yaoundé, the sovereign state, e claim sovereignty over that territory, whether wuna get all the control administratively, politically, militarily, even if wuna control am 100%, for as long as Yaoundé claim sovereignty over that land, you will never be recognized by the United Nations. You will never be recognized by the African Union. And therefore, you no go ever get access to international trade, to all the other subsidiaries of the United Nations. Never, for as long as Yaoundé. So, wuna independence lies in the powers in Yaoundé. That is a fact. I no be ever think say these people dey get the capacity for learn, for understand this. But at least, due to my preaching, my relentless efforts, I don succeed for get through to one, which is fantastic. So, Capo Daniel dey make me proud as a mentor. It is very important for you for understand say when the British dey be dey leave the former Southern Cameroons, dey be hand over the sovereignty of that territory to President Ahmadou Ahidjo. Remember that. That territory has never been sovereign. Get video wey country people do am. Na God send me do the video. You listen the video, the video e tell you a lot of things. We thank my country people for the wonderful job. Now, make we go ahead. So when we now were granted independence to join them, there was supposed to be an agreement, a treaty of union, now ratified by both sides, signed as a treaty, then deposited at the United Nations. That was not done. We don hear Ambazonians dey talk a lot about these two words, Union Treaty. Okay? Or dey call am Treaty of Union. We don hear Anglophones and Ambazonians dey talk about this a lot. Now, the question is, was there actually a union treaty or a treaty of union between the Cameroon government and the former Southern Cameroons? The answer is simple. Yes, there was. That is the answer. And I go show wuna the union treaty today. There was a union treaty between the former Southern Cameroons and La République du Cameroun. So whenever wuna hear Anglophones or these people, the way dey call themselves Ambazonians, dey talk about the so-called Union Treaty, or say dey be supposed for sign Union Treaty and then deposit am at the United Nations Secretariat, remember say these people dey be willfully ignorant. Wetin wey me I mean na say the information dey out there. Any person wey get smartphone, wey e get internet connection, you fit get this information because the United Nations, their website, e get all of these things dem for dey. Now, wusai dey take that notion say dey be get to sign a union treaty and then deposit am at the United Nations? Na from Article 102 of the United Nations Charter. So if you go for your Google, just type Article 102 United Nations Charter, and e go bring you the very first link. Make sure say you check am say na the authentic link of the United Nations. E talk am for there, un.org, okay? Now, if you access that link, e load, you see am. Make I zoom am in for wuna, make we see am, make we read am together, okay? Na yi that, na Article 102 of the United Nations Charter that. E be very simple and e go straight to the point. E talk say every treaty and every international agreement entered by any member of the United Nations after the present charter comes into force shall, as soon as possible, be registered with the Secretariat and published by it. Wetin wey e mean na say every treaty and international agreement wey member states of the United Nations dey enter, they should register that treaty or the international agreement with the Secretariat of the United Nations, and the Secretariat of the United Nations, e go publish that agreement or that treaty because e be na public information. This one, e be more important because of paragraph 2 of the United Nations Charter. And na paragraph 2 this. For here, make I read am for wuna. E say, no party to any such treaty or international agreement which has not been registered in accordance with the provisions of paragraph 1 of this article may invoke that treaty or agreement before any organ of the United Nations. Wetin wey e dey talk na say, if you enter into any international agreement or any treaty with another member state of the United Nations, and then suddenly you get a dispute and you want the United Nations for intervene. For example, the International Criminal Court or the International Military or whatever, any other international organizations wey be na part of the organs of the United Nations. If you no be don register that treaty with the United Nations Secretariat, then you no fit then present that treaty as evidence for your case, because the United Nations no go don get time for study am, and dem no go accept am as evidence for any dispute or any case wey you bring am. So you no fit invoke that agreement or that treaty in the future with any organ of the United Nations. That's why the United Nations e stipulate say under Article 102, say all member states dem, when they enter into any agreement or any treaty with another member state, they should, you know, file that agreement or that treaty with the Secretariat of the United Nations. That is why that provision e be in place, so that in the future you fit use am in front, or you fit invoke am in front of the United Nations, other United Nations organs, as evidence say na wuna agreement this wey wuna be get am before. For example, if one party e breach the terms and conditions of that agreement. Now, na the article this wey Anglophones and the people dem wey dey call themselves say Ambazonians, dem dey always call am, dem dey always refer to when dem talk about Union Treaty, Union Treaty, Union Treaty. Today, I go break am down for wuna. I go make am make wuna understand. So the first thing wey wuna get for understand na say wetin? You get to be a member of the United Nations and you get a treaty or international agreement for this Article 102 for apply to you. So the first question is, when has the Southern Cameroons ever entered into any treaty or any international agreement with anyone? It never ever happened, because that territory has never been a sovereign territory. And I go explain more. Secondly, when has the former Southern Cameroons ever been a member of the United Nations? The answer is never. Dem never ever get a seat at the United Nations, and dem never ever ever be a member of the United Nations. So, Article 102, paragraph 1 or paragraph 2 does not apply to the former Southern Cameroons, because that territory has never been sovereign, and that territory, it never ever ever get a seat at the United Nations. It does not apply to them. This particular video wey country people do am, na God send me do the video. You listen the video, the video e tell you a lot of things. We thank my country people for the wonderful job. Now, make we go ahead. So I don already explain am for wuna say actually the answer is yes. There was a union treaty between the former Southern Cameroons and La République du Cameroun. So how is it possible say the former Southern Cameroons e be enter a union treaty with Cameroon if the Southern Cameroons itself was not sovereign? That is the question. If the Southern Cameroons itself was not a member of the United Nations, na who e be hold the sovereignty of the former Southern Cameroons? Because na the sovereign state e go be a member of the United Nations. Na who be hold the sovereignty of the former Southern Cameroons wey e for fit enter into international agreement on behalf of the former Southern Cameroons? The answer is simple. Na Britain. That is the answer. Simple. So the British, dem be get sovereign power over the former Southern Cameroons. And La République du Cameroun, e be na a sovereign nation as well. E be na a member of the United Nations. So any agreement or international treaty wey Britain and La République du Cameroun dey enter, it must be deposited at the Secretariat of the United Nations in accordance with Article 102. It is as simple as that. That's where my investigation led me next, because there was actually a union treaty. Now, wetin wey you need for do na another simple exercise for Google. So if you go for your Google device or your Android or you dey use na Apple, you go for Google or any search or web browser or any search engine, you just type "Exchange of Notes, Yaoundé, Britain." Now, for me, the first link wey e come up na a link wey e be provided by the United Kingdom Parliament. Okay? Na the UK Parliament e publish this letter. E say FCDO treaties, exchange of notes between the government of the United Kingdom and the Cameroon, agreeing that Southern Cameroon should become part of Cameroon. Simple. Select that link and e go load the page. Na the page that wey e load. This one na website wey e belong to the British Parliament, the United Kingdom, the Parliament for London. Okay, e talk say wetin? Exchange of notes. Remember, in international law and international diplomacy, an exchange of notes is considered as an international agreement. Okay? Wey mean say you go write a letter spelling out something like the terms and conditions of something, send am, and the person reply back to that letter. It's called an exchange of notes, and that is legally recognized on the international scene, in international law, as an agreement. It's a legal document known as an international agreement. Okay? So, na the British government dey talk say exchange of notes between the government of the United Kingdom and the Cameroon, agreeing that Southern Cameroon should become part of Cameroon. Now, scroll up a little bit or scroll down, whichever one, you go read am. Dem tell you the agreement was signed in Yaoundé on the 27th of September 1961, and it came in force or went into force on the 1st of October 1961. The actual treaty document, e no dey for this website. Okay? The parties to the treaty, dem tell wuna for dey. Na the parties to the treaty this. Cameroon and the United Kingdom. Two parties. So, like I talk, the United Kingdom, wey na dem be get the sovereign power over the former Southern Cameroons, dem enter into a treaty of union with Yaoundé. But this is not enough. Wetin I go do na say I go actually show wuna, because I continue my investigation for actually bring wuna the actual Treaty of Union document. Make wuna see am. The actual document itself, because according to Article 102 of the United Nations Charter, dem talk say any international agreement or treaty wey member states dem get am, it should be filed at the Secretariat of the United Nations. And the next port of call now na for me for go to the Secretariat of the United Nations for their website for go find that treaty. That treaty wey I don gather this information, say the treaty, and the treaty, e be signed on the 27th of September 1961, and e be go into force on the 1st of October 1961. E be signed for Yaoundé. Okay, so now the next thing na say we go for go find that treaty. So as part of my research, I be need for find out the actual union treaty, the actual document itself, wey e be signed for Yaoundé, 27th of September 1961, wey the British dem do exchange of notes. So in order for do that, I be need for go for United Nations Digital Library, because these documents dem, dem don be digitalized and dem don be published online. Any person e fit access these documents dem. And I encourage you for go for the website. Na the web address this wey I dey highlight am for wuna: digitallibrary.un.org. And then if you go for dey, e go bring this document. Click on this search bar. Just enter Southern Cameroons like how I enter for here. Click search. E go bring wuna all of these documents dem wey you fit then examine am for yourselves. All of these documents dem. So one of the documents dem wey I get am na the actual union treaty, the exchange of letters or the exchange of notes between the British government and President Ahmadou Ahidjo yi government, wey na an official, internationally recognized international agreement. I go bring the document for wuna. Wuna look am and then we go read am through. Lesson number one. Lesson number one. This video wey country people do am, na God send me do the video. Wuna no always see like say all thing I want to, oh, country people. Lesson number one, my country people talk say wetin? Listen, whether or not you accept, my country people is a force to reckon with. Me, I dey agree. You listen the video, the video, e tell you a lot of things. Kunkun Marshal, dem call na who wey e dey work with the Cameroon government. E don confirm am for this video. We thank my country people for the wonderful job. Now, make we go ahead. Na the document this, the actual union treaty. Na yi this, filed at the United Nations. E receive this document on the 2nd of March, 1962, both in English and French. The original version, e dey in English and French. This particular one wey me I download am, na the English version, but e dey in English and French. Now, I go come read am for wuna, but before I read am for wuna, na six pages the document be. I don already show wuna the link wusai for go for access this document. So any person wey want for read am, e want the original authentic copy, you know how for access am. Now, we go read the document dem slowly, make you understand, because this is the actual union treaty. The document start. It says, "The future of the Trust Territory of the Cameroons under United Kingdom administration." Remember, dem say the Cameroons with an S because they're talking about the Northern Cameroons and the Southern Cameroons. Before you continue for understand this document, remember say the trusteeship agreement between the United Nations and the United Kingdom, e be na for the Cameroons. So, That agreement no be na just for the Southern Cameroons, but na both the Southern and the Northern Cameroons. E be very important for understand that point. Now, it says, note verbale dated 27th of February 1962 from the permanent representative of the United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland to the United Nations, addressed to the Secretary General. Remember, dem be talk say Article 102, e stipulate say any international agreement has to be filed at the Secretariat. When dem talk say the United Nations Secretariat, they're talking about the Secretary General. Okay, we take am small small. Now, it says, the permanent representative of the United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland to the United Nations presents his compliments to the Secretary General of the United Nations and, on the instructions of Her Majesty's Principal Secretary of State for Foreign Affairs, has the honor to inform him that, in accordance with General Assembly Resolution 1608 of 21st of April 1961, the trusteeship exercised in the Southern Cameroons by the government of the United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland under the trusteeship agreement of 13 December 1946 terminated at midnight on 30th September 1961. Na the British dem dey talk say dey so that trusteeship agreement was terminated on midnight 30th of September 1961. Remember say at that time wey dem terminate the trusteeship agreement, no person e no complain. The British dem no complain. Cameroon government no complain. Southern Cameroons e no complain. Dem accept say the decolonization has been achieved. Everything be smooth. Everything be okay. John Ngu Foncha now, e don take position as the Prime Minister of West Cameroon and also as the Vice President of the Federal Republic of Cameroon. John Ngu Foncha be get two positions, and na wetin that wey e be dey fight for. E get am. So the letter continue. E say, a copy of the exchange of notes. Ma read am again slowly, make wuna see am. A copy of the exchange of notes between Her Majesty's ambassador at Yaoundé and the President of the Cameroon Republic, recording the time and the date of the termination of the United Kingdom trusteeship in the Southern Cameroons, is attached. So attached to this document na the exchange of notes, and I go come to that. I go read am for wuna. We take am small small. So, in accordance with the above resolution of the General Assembly, the trusteeship exercised in the Northern Cameroons by the government of the United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland terminated on the 1st of June 1961 upon the Northern Cameroons joining the Federation of Nigeria as a separate province of the northern region of Nigeria. Remember, I be tell wuna say Resolution 1608, wey dem dey quote am for dey. Resolution 1608 is about the Cameroons, wey e involve the former Northern Cameroons and the former Southern Cameroons as well, not just the Southern Cameroons. Now, e don explain am. E also go for talk say a copy of the command paper number, this is it, blah, blah, blah. E talk about this one now, dey talk about Nigeria and all of that. I no want for talk about Nigeria own now. For here, dem get two annexes. Dem get Annex 1. You see this one for here? Na that one for dey wey talk am. E say dem don attach the actual exchange of notes. That one, e get to do, Annex 1 get to do with the Southern Cameroons. Annex 2, e get to do na with the Northern Cameroons. Na Annex 2 that get to do with the Northern Cameroons. Now, we go to page 2, my country people dem. Na page 2 that wey na Annex 1, wey get to do na with the Southern Cameroons. Wuna see am no? Annex 1, e say, the actual exchange of notes between Her Majesty's ambassador at Yaoundé and the President of the Republic of Cameroon, recording the time and the date of the termination of the United Kingdom trusteeship in the Southern Cameroons. Trusteeship terminated. So this one na thing wey all wuna get for get sense. So I wan thank my country people and all the other surrogates and say, so God bless you. We continue for listen this video. The sovereignty of that territory was handed from the British to Yaoundé, to the president of the Federal Republic of Cameroon, or de la République du Cameroun, President Ahmadou Ahidjo. That territory never, ever, ever exercised sovereignty for 1 second. So, na the actual exchange of notes this, na the actual international agreement this. Any person wey e wan ever talk about the so-called Union Treaty, this is it. This is the actual Union Treaty. E be be signed in Yaoundé on the 27th of September 1961, the British Embassy in Yaoundé. Okay? The original document dey na in French, obviously, because Yaoundé. So, the British ambassador, because at that time Cameroon, e no be be na part of the Commonwealth, so dem be get na embassy, not a high commission. You get to understand that difference. So e be be na a British embassy for Yaoundé. The British ambassador, e talk say wetin? E say, "Sir," e dey talk so na for President Ahmadou Ahidjo. E say, "Sir, on the instructions of my government and in compliance with Resolution 1608 of the General Assembly of the United Nations, dated 21st April 1961, providing that the trusteeship exercised by the United Kingdom in the Southern Cameroons under the trusteeship agreement of 13 December 1946 shall be terminated on 1st of October 1961, upon the Southern Cameroons joining the Republic of Cameroon, I have the honor to inform you that this trusteeship will cease to be exercised in the Southern Cameroons at midnight on 30th of September 1961, as the territory will join the Republic of Cameroon at 00:00 hours on the 1st of October 1961. I have the honor to be," sign am, Cecil King. The actual, I don do my research. The actual ambassador, the British ambassador to Cameroon in Yaoundé at that time was known as Cecil King. Na yi real name that. On behalf of Her Majesty's government. Na Her Majesty's ambassador. Now, e send this document to who? To His Excellency, Mr. Ahmadou Ahidjo, President of the Republic of Cameroon, Yaoundé. Remember the date, 27th of September 1961. This is 3 days before the actual joining, before the actual termination of the trusteeship agreement. So, this is the actual exchange of notes. This is in international law. It is a treaty or it is an international agreement. You can call it exchange of letters or exchange of notes. Now, wetin be be the reply from President Ahmadou Ahidjo? That one we go to go na for page 3 of this document. Now, page 3 talk say wetin? This one na the English version, but the original version e be be na in French. The Republic of Cameroon. Yaoundé, 27th of September 1961. This one now, na President Ahmadou Ahidjo replying to the note or to the letter wey the British ambassador write am for yi for give yi sovereignty of that territory. Now na President Ahmadou Ahidjo receiving that sovereignty by exchanging this letter now, replying to the British government letter. President Ahmadou Ahidjo talk say wetin? E say, the President of the Republic. Now, e say, "Sir, I have the honor to acknowledge receipt of your letter of today's date in which you informed me as follows." E say, "On the instructions of the government and in compliance with Resolution 1608 of the General Assembly of the United Nations, dated 21st April 1961, providing that the trusteeship exercised by the United Kingdom in the Southern Cameroons under the trusteeship agreement of 13th December 1946 shall be terminated on 1st of October 1961 upon the Southern Cameroons joining the Republic of Cameroon. I have the honor to inform you that this trusteeship will cease to be exercised in the Southern Cameroons at midnight on the 30th of September 1961, as this territory will join the Republic of Cameroon at 00:00 hours on the 1st of October 1961. And then I note that in accordance with the aforementioned resolution, the Southern Cameroons will join the Republic of Cameroon on 1st of October 1961, and that, in consequence, the United Kingdom trusteeship over this territory will cease to be exercised at midnight on 30th of September 1961. Na President Ahmadou Ahidjo this talk now. E say, I have the honor to be, signed, Ahmadou Ahidjo. E send this letter now to His Excellency Mr. Cecil King, Her Majesty's Ambassador, Yaoundé. That is an official agreement. The exchange of notes has been completed. The British government has handed over the territory and Yaoundé has accepted the territory. And this agreement will go into force on the 1st of October 1961. This is the actual official exchange of notes. This is the actual official union treaty wey wuna dey always ask for. Na yi this. The sovereignty of that territory was transferred to Yaoundé, to President Ahmadou Ahidjo. Now, if wuna want for continue for dey read the document, as I be explain am for wuna, na Annex 2 this, and this time around, dem dey talk na about the Northern Cameroons joining the Federation of Nigeria.